dam cio hna maw? Lungmali Post thawngchimnak in nan kut kan in tlaih hna. Thonghnih 24 tangkhawng 23 zinglei thawngchimnak kan rak thawk lai. Tuzing kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu CDF Dai nih number pakhat NCO training an dih. Ralkap 100 leng an kai kho. Thlahnih leng phihkhar a si hnu ah Kale Taingen lampi hman khawh a si cang. Ye peng sac ralhrang battalion 588 le 106 umnak hmun hriamngan in an kah. Commander pakhat tal in 20 leng an thi. Mawanci khuapi lak kahdohnak ah sac ralhrang 200 tluk nih ralthuam an chiah. US ah a fakmi khuasik caan thlipi hrannak in minung 90 tluk nunnak a liam. China ram Yunnan ramkulh ah vawlei minhnak a chuak, minung 47 an tlau timi thawng le thawngpang dang hna an rak si lai. CDF Dai nih number pakhat NCO training an dih. Ralkap 100 leng an kai kho. Chinland Defense Force Dai nih number pakhat NCO raltuk cawnpiaknak training cu 2024 January ni 20 ah tlamtling tein an dih tiah kan theih. Number pakhat NCO raltuk cawnpiaknak training dihnak puai tuahnak hmun ah Lai hmunram ukhruaitu phu hna, CDF Dai upa hna le 1020 phu hna in upa pawl zong an i tel kho tiah CDF Dai nih thawng an thanh. Tu raltuk cawnpiaknak training cu thlahnih chung an tuah i ralkap 100 leng an kai kho tiah an langhter. CDF Dai cu Chinram kilvennak, sac ralhrang an hram in bawmh le Federal Democracy kan hmuh khawhnak ding ah pehtlai in ral kan doh lai caah mizapi nih a lamkip in na kan bawmhchanh ṭhannak lai kan in nawl hna tiah Chinland Defense Force Dai nih cathanh an chuahmi ah an langhter chih. Thlahnih leng phihkhar a si hnu ah Kale Taingen lampi hman khawh a si cang. Kahdohnak ruangah thlahnih leng phihkhar a simi Chin ramkulh Taingen in Kale kalnak motor lampi cu mipi ralkap nih siamrem a si hnu ah hman khawh a si ṭhan cang tiah CDM Siyin nih January 21 zan ah theihternak an tuah. Kale khuapi in Chin ramkulh Tedim le Falam kalnak motor lampi cu kahdohnak ruangah mipi ralkap nih hman lo dingin kum 2023 November thla khan theihternak an rak tuah nain Taingen sakhan lak a si hnu ah hman khawh a si ṭhan cang tiah thawngthanhnak an tuah. Taingen sakhan lak kan duh ruangah motor lampi hi kan phihkhar chungmi a si kan ti zongah tualchung mipi an khuaruah ning a rak palh tawn nain atu cu an lungfim cang ko lai tiah CDM Siyin chungin ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Ye peng sac ralhrang battalion 588 le 106 umnak hmun hriamngan in an kah. Commander pakhat tal in 20 leng an thi. Hmunram kulh Ye peng sac ralhrang battalion 588 le 106 umnak hmun cu hriamngan hmang in an kah caah ralbawi commander pakhat tal chih in 20 nak tlawm lo an thi tiah Dona rallam sin in kan theih. January ni 20 ah Ye peng Mokaning khua phungki sianginn ah umhmun khuar in tualchung mipi haltu sac ralhrang chegate hriamngan hmang in an kah. Sac 20 leng an thi, chegate an lak tiah theih si. Cu bantuk ṭhiam in sac ralhrang battalion 106 umnak hmun zong hriamngan in an kah ṭhan. Ralbawi commander Caw Min Lun a thi, a rawkmi le hliamtuarmi zat theih khawh ding in an hlathlai lio a si tiah Dona rallam nih a langhter. Sac ralhrang sin in 60 mm pahnih, MA1 pakhat, M16 A1 pakhat, AK-47 pakhat, 40 mm bomb pariat, RPG bomb panga, mobile phone pakhat, cycle pahnih le ralthuam dangdang hna an lak tiah theih si. Kahdohnak ah aa telmi hriamtlai phufonh hna cu Hmunram kulh MSRF, Guerrilla Army YGF, ABSDF Battalion 1, MSRO le YDF ṭangṭi phufonh hna an si tiah Khatit Media nih a langhter. Mawinci khuapi lak kahdohnak ah sac ralhrang 200 tluk nih ralthuam an chia. January 21 ah Kachin ramkulh Mansi peng Mawinchi sac ralhrang sakhan cu KIA nih an kah i an lak. Sac 200 tluk nih ralthuam an chiah tiah theih si. Mawinchi kahdohnak ah sac ralhrang 200 tluk nih ralthuam an chiah. Hriamngan 200 leng an lak. Sac ralhrang sinin an lakmi ralthuam le ralthuam chia in aa pemi sac ralhrang hna hmanthlak cu kahdohnak thawngpang nih a langhter. KIA hriamtlai phufonh nih January 21 zing suimilam 9 le cheu tluk ah Mabing khuapi an lak khawh i zing suimilam 10 ah Mawinci khuapi zong an lak chih tiah Khatit Media nih a chim. Mabing khuapi sac ralhrang sakhan le palik sakhan hi KIA, AA, KPDF le PDF phufonh nih kan lak tiah Commander Nobu nih a chim. Sac ralhrang an kuttang hriamtlai PNO ṭangṭi phu le PNLA kar ah kahdohnak a chuak i sac officer pathum an thi. Chin ramkulh thlanglei Hopung peng Sanphiu khua ah sac ralhrang an kuttang hriamtlai PNO ṭangṭi phu le PNLA karlak ah kahdohnak a chuak i sac ralhrang lei in officer pathum an thi tiah PNLA thawnglaknak hrampi nih a chim. January ni 20 zan ah sac ralhrang anmah lei ṭangmi PNO ṭangṭi phu le PNLA, PNLO hna cu Sanphiu khua ah an rak lut hna i kaphnih kar kahdohnak aa thawk. January 21 zing ah kaphnih in ceihmainak an tuah ko nain an tlamtlin lo caah an i kap ṭhan tiah theih a si. PNLA le sac ralhrang cu zan suimilam 12 tluk ah Sanphiu khua an rak phan i kahdohnak hram aa thawk. Zinglei sang ah i tonnak an ngei ko nain an tlamtlin lo caah an i kap ṭhan. Atu tiang an i kah liopi a si. Sac ralhrang an kuttang hriamtlai PNO Pyitusit ṭangṭi phu le PNLA kar kahdohnak ah sac ralhrang lei in pathum an thi. Atu hi sac ralhrang pawl nih Pawan khua pawl cu an khanghpiak hna tiah tualchungmi pakhat nih a chim. Kahdohnak cu Sanphiu khua ah a si i pawngkam khua hna in tualchungmi cheukhat zong zaam ding in an i tim hna. Atu hi sac ralhrang le an kuttang hriamtlai PNO pawl nih Sanphiu khua cu hriamngan in an kah chih caah inn tam ngai zong a kaang cang tiah kan theih. Taṭhung peng Tatukong khua sac hriamngan kahnak in tualchungmi pali nunnak a liam, paruk hliam an tuar. Mon ramkulh Taṭhung peng Tatukong khua cu sac ralhrang nih hriamngan in an kah caah tualchungmi pali nunnak a liam, paruk nih hliam an tuar tiah KNU thawnglak hrampi nih an langhter. January ni 19 zing suimilam 11 le minute 8 tluk ah Taṭhung peng Tatukong khua cu sac ralhrang battalion 314 sakhan in hriamngan pahnih an kah caah tualchungmi pali nunnak a liam, paruk nih hliam an tuar tiah theih a si. Cu bantuk ṭhiam in sac ralhrang hriamngan kahnak ah tualchung mipi inn paruk, primary sianginn pahnih le ti-inn pakhat a rawk chih tiah an langhter. KNLA cin ah sac ralhrang pathum cu hriamnam pawl he an i fonh. Town National Liberation Army TNLA le Tlangṭi phu sin ah sac ralhrang pathum hna cu hriamnam pawl he an i fonh tiah Karen National Union KNU nih 2024 January 22 ah thawng an thanh. Sac ralhrang pawl cu number 410 battalion in an si i Wuntapan sac sakhan in ralhrang pahnih le Leke sac sakhan in ralhrang pakhat an dihlak pathum an si tiah an langhter. TNLA ṭangṭi phu hna sin ah hriamnam hna he aa fonhmi sac ralhrang pawl cu Thithui kum 32, Sonai Wing kum 35 le Tomyo Hlaing kum 33 hna an si i tangka laksawng kan pek hna pinah ṭha tein kan zohkhenh hna. Hramhram in nawlngeihnak a latu sac ralhrang doh an duh ahcun dohnak nawl kan pek hna i chungkhar caah tuah an duhmi a um ahcun an herhmi rian an ṭuan khawh nakhnga le umnak hmunhma zong kan tuaktanpiak hna lai tiah Karen National Union KNU nih thawng an thanhmi ah an langhter chih. Mandalay ramṭhen ah sac ralhrang le TNLA kar ah kahdohnak fak ngai in a chuak. Mandalay ramṭhen Mokok peng ah sac ralhrang nih Ta'ang National Liberation Army TNLA umnak hmun ah 2024 January 21 zan ah rallam an sial i kaphnih kar kahdohnak a fak tiah TNLA sinin kan theih. Sac ralhrang nih TNLA umnak Mokok le Mumi karlak mengriat hmun ah rallam an sial i kaphnih kar kahdohnak fak ngai in a chuak. Kahdohnak caan chungah sac ralhrang sinin meithal zun thum an lak chih tiah theih a si. A luanciami January ni 33 zongah Tangme khuapi hrambun sac 501, 502 sakhan in sac ralhrang pawl cu an thazaang dihlak in TNLA ralkap an umnak hmun pakhat ah rallam an sial i an kahdoh hna caah TNLA ralkap pawl nih hnulei an tawltak chung hna tiah Tachileik News Agency nih a langhter. January ni 11 ah kahdaihnak minsen an thut hnu in January 22 tiang ah sac ralhrang nih Mongmi, Chauhme, Moko, Nangkhan, Laisho peng hna ah rallam an sial i kahdohnak an tuah pinah cunglei kahdohnak le hriamngan kahnak hna zong an tuah chih. Cotaw hrambun sac Khamaya sakhan an lak i hriamnam an lak chihmi pawl cu AA nih an langhter. Rakhine ramkulh Cotaw hrambun sac ralhrang sakhan pawl an lak lio ah hriamnam an lak chihmi pawl cu Rakhine ralkap AA nih 2024 January 21 ah an langhter. Cotaw khuapi um number 377 miakpi ralhrang sakhan cu a luanciami January ni 14 ah AA nih an lak khawh. Cun sac Khamaya 539 Battalion sakhan zong January ni 16 ah Rakhine ralkap AA nih an lak khawh ṭhan i sakhan la kahdohnak ah sac ralhrang sinin hriamnam tam ngai zong an lak chih khawh. Myo-U, Minbya, Cohtaw, Rattehṭaung hna ah ummi sac ralhrang Khamaya Battalion hna simmi Myo-U hrambun 377, 378 le 504, Minbya hrambun 379, 380 le 541, Cohtaw hrambun Battalion 374, 375 le 376 hna tal in Rattehṭaung hrambun 536, 537 le 538 Battalion hmunhma hna zongah Rakhine ralkap AA le sac ralhrang kar ah kahdohnak pehtlai in a fah liopi a si i sac sakhan cheukhat cu Rakhine ralkap AA nih an lak khawh cang hna tiah theichih a si. Motor cansualnak in Mizoram ah Chinmi pakhat nunnak a liam. January 21 zing ah Mizoram ram ah pumpak motor pakhat cansualnak a tong. Chinmi pa pakhat nunnak a liam tiah theih si. Cansualnak a tongmi motor hi Aizawl in Zokhawthar lei ah a rak chuakmi a si i Champhai le Zokhawthar kalnak Porbek lamthar a phak ah cansualnak tong in motor ngeitu le a khaltu zong simi Pu Thang Tin Lian nunnak a liam tiah kan theih. Motor cansualnak in nunnak liammi Thang Tin Lian hi Kale peng Second khuami a si nain Aizawl khuapi Saron sang ah khuasami a si tiah an langhter. Iraq ram i a ummi US Air Force Base camp pakhat cu missile bomb hmang in an kah, hliamtuar an tam. Iraq thlanglei hmunram ah a ummi US Air Force Base camp pakhat cu missile hmang in an kah caah US ralkap hliamtuar an tam tiah theih a si. Iran dirpitu Pyu hriamtlai phu nih American umhmun khuarnak Al-Asad Air Base camp cu timhciamman in an kah tiah an langhter. Atu bantuk kahdohnak hi kum 2023 dih lai Iraq ram Islamic dohdaltu phu timhlamhnak in Pyu hriamtlai phu nih tuahmi a si tiah Washington Institute for Near East Policy nih a langhter. Kan hnu zarh chung zongah Iraq dirpitu Pyu hriamtlai phu nih hin US ralkap base camp sakhan cu voi zeimawzat an rak kah cang tiah an langhter chih. China ram Yunnan ramkulh ah vawlei minhnak a chuak. Minung 47 an tlau. January 22 ah China thlanglei hmunram tlangcung hmunhma pakhat ah vawlei minhnak a chuak. Minung 47 konglam theih loin an tlau tiah China ram media nih a langhter. Yunnan ramkulh Xiangshan pengkomh ah zingka suimilam 5 le 51 in leiminhnak hi aa thawk i chungkhar khuasaknak inn 18 a phum. Minung 500 leng hmunhimnak ah an i ṭhial tiah theih a si. Ṭuanvo ngeitu hna nih minung 200 leng meiphalhnak mawṭaw le thil dangdang he chanchuahnak rianṭuan ding in an thlah hna tiah kan theih. US ah a fakmi khuasih caan thlipi hrannak in minung 90 tluk nunnak a liam. America ram ah a fakmi khuasih caan thlipi hrannak a chuah caah minung 90 tluk nunnak a liam tiah ṭuanvo ngeitu hna nih an chim. Fakmi khuasih caan thlipi hrannak Tennessee ramkulh ah 25, Oregon ramkulh ah minung 16 nunnak a liam. Hi lio caan ah Kentucky le Illinois ramkulh tu ahcun a fakmi nilitnak a chuak khomi a si tiah an langhter. Seattle ah umnak inn ngei loin minung panga nunnak a liam. Rulthlipi hi hmaizarh tiang pehzulh in a hrang khomi a si tiah ṭuanvo ngeitu hna nih an chim. Khuacaan chia tong in Oregon ah minung thonghra tluk an um. Chaklei Carolina ah minung thongriat, California ah thong-7 le Kentucky ah minung 4,300 tluk hna cu electric mei hman awk ngei loin an um hna tiah theih si. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna. Rolling land.